Felly, yma, da ni'n neud Jailhouse Rock gan Elvis. Ac da ni'n gwisgo hetiau a wigs a felly. Just cael hwyl efo fo. Ac oedden nhw'n licio hynny. Bo ni'n bod chydig bach yn silly. A mae Elsie'n yn dawnsio yna'n clapio. Oedd hynna'n neis iawn, oherwydd oedd yn amlwg, eto, oedd o'n mwy na cerddoriaeth, oedd o just yn, oedd o fel cymuned wedyn. Oedd o'n just yn beth neis, humbling i fod yna a just, chi'n bo, edrych ar pa effaith ydych chi'n gael. Oedd yn amlwg, oedd yr effaith ydych chi'n gael nhw yn un anhygoel ac oedd o just yn i brofiadu hynny. Dyna'n air, dwi'm yn gwybod. Ond i fod yn rhan o hynna, oedd hynna'n neis iawn.